Duijonei dibo. Belai no hambai nongni channel no. Chwng tini TSP no revive khainani uddesho twiwi press meeting, ebong mo press meeting ni madhyam twiwi chwng Tiprasa rokno ahban narwgo je land, Tipraland, Greater Tipraland issue twiwi bibhinno regional base ancholik dol ebong national rajnitik dol yakarinai Bubagrani netritwe thansa wngkha. Tipra, TIPRA, The Indigenous Progressive Regional Alliance, Tipra, Tipraha Progressive Regional Alliance, abo goto ADC nirbachono Tiprani kunu registered kwrwi bai, recognized kwrwi bai, TSP ni affiliation bai nirbachono lorekha ebong ADC power o phaikha. O kwcharo ang kok thaisa sana muchungo, TSP bai written ekta agreement tongo. A agreement o TSP ni kunu dol bai salaiyai, kingba kunu senior leader rok bai salaiyai no Tipra Motha alada Tipra Motha hinwi affiliation nahaka ebong Bijoy Rangkholno badrwi tei ekjon chongjak president ni signature bai symbol certificate issue khaijakha, nirbachito wngkha, 13 jon MLA wngkha. Hai phano chini thani tak proshno jonogon swngo, Tiprabasi swngo, je land, Tipraland issue twiwi chwng je Tipra Motha jogdan rimani, chini Bubagra jonogonni thani ekta biswas joma rikha je no compromise, o issue no twiwi kuno compromise wnglak abo Maharajani. Abo sarabo saka poila jati ulo party. Aboni pore kuno compromise khaiya bo sao written writing commitment sara kebo bai khaiya. Anyway, ekjon supremo Tiprasani sarthe, dolni sarthe bo alochona khaini mano. Kintu porborti somoyo chwng nukha tamo constitutional solution. What is mean by constitutional solution? Nini specific demand tamo? Maharajani thani chwng clear maliya. Clear maliya chwng constitutional solution obo. One last fight 2023. Bubagra saka 23 pai tongo. Anyway, 13 jon MLA wngkha bidayok. Nini a MLA ni bisingo chwng tamo nukha, Delhi thangwi alochona khaikha Amit Shah bai, Assamo Mukhyamantri bai thang salaikha, Himanta Biswa Sarma bai, tamo salai phaikha, Bubagrani thani chwng khanao 2 masono mannai, 3 masono mannai, kun phuru khai sao, kuch na kuch Tiprasa ko hum dega. Tripura State Party tabuk swng tongo Tipra Motha Party no, je kuch na kuch ni bagwi to chwng oro o agreement khailaiya. Je agreement mule nwng a issue o kwrwi kha. Aboni proman last je Bidhan Sabha o LOP ni boktobyo je ang Modi ni big fan, Tripura o ang oro divide naiya, dibibhokto naiya. Arono poriskar wngthaka je Tipraland sanya, oro o Tipra Mothani kormi ba netarok thang sayo, tak bo san tong ble. Chini proman on record assembly o bini boktitano norok tak bo recording chalok khai khananai je bo big fan LOP Tipraland sanya. Kajei Tiprasano eibabe Tipra Motharok thokaimani, buka swnammani, aboni chwng tibro protibad janogo. Phole Tipra Motha theke baiwi sote sote hazar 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 bibhinno gaon, village, gaon panchayat, district, mohokuma rogo bibhinno dolo thangwi jogdan ribaikha. Chwng abo janan rina muchungo je TSP no bo swngma kwrwi Tipra Motha Party, chwng TSP revive khaipinai, ta thangbai tong, chwng land issue o takbo, and chwng stand point o tongo, tabuk jora. Erpore tei kaisa kok sana muchungo je nongni channel ni madhyam twi, abo tamo hinkhe ekta party bini executive body kwrwi, constitution kwrwi ekta party run khai maya. Ar tei ekta oro democracy kwrwi, je Tipra Motha party o kunu pod kebono bohiskar khainani ba inclusion khainani party o kunu alochona chhara ei 3 bochor running. Kajei ei party bai thangkha, obo ses, sudu 13 jon MLA tongo, 17 jon tongo MDC, MDC rokno chini proshno je TSP ni affiliation no nwng jodi jonoprotinidhi nwng nirbachito wngwi tongkha hwnkhe TSP bai da tongnani na resign rinani? Abo chini proshno TSP ni. Resign rina khe nwng ready? Tongna khe ba TSP o tongmano. Sosonmane chwng tonnai. Kintu jara corrupted, bibhinno obhijog chini thani phaio, chwng corrupted no TSP o daya. Jara agrohi ebong drirho biswas twi songkolpo twi jara phainai rok, chwng bongno ahban khaio. Oti sigrom phaithong, chini sonmelon wngnai, sonmelon madhyam twi chwng TSP ni full fledged executive committee khainai, district khainai, erpore block committee khaijaknai. Dasi damthani kisa khwnadi senior leader thani. Bo domna. Proshno khlainai no se. Proshno khaidi ta. Phiya ba TSP to agini se to revive khlaina nai phiro. Hwnkhe o jaga je TSP ni je agini tangphang rok je founder tongnai rok jemon Sunacharan Debbarma ba khe tei ko tabuk je present MLA tongnai Chittaranjan Debbarma. Hwnkhe borok borok tabuk tongo na borok ki o tabuk TSP o kwrwi kha? Tongo. Tongo. Ang sana. Jara Tipra Motha Party theke bongni affiliation bai jara MLA wng thangkha, chwng to abono badri wng sablai. Agi to ang bo Congress khai phaima ble, bo bo Congress tongma ble, chwng to Congress ya, Tipra Motha Party se phaio. Tabuk TSP to ang kono din khaiya ko. Kintu tangwi ang tak TSP ni pokhe ma bwsa. Ei TSP no nwng written agreement wngjak. Ang Congress ni phaiwi o affiliation bai no ang Tipra Motha khainai hinwi. Nwng INPT ni bo khaijak. Obodoi hai bibhinno ancholik dol ba CPM theke phainai, Congress phainai, khaijak, manejak. Borok jara chwng tabuk revive khaitani, kebo phaikha hwnkhe to abo bong bepar, chwng na khaikha. Hwnkhe je borok je bo Tipra Motha bai je TSP alliance wng thini o specific land issue no tei kono agreement da tong? Agreement, land, Tipra land. Bubagra aro extend khai rikha, some extent greater add khai rikha. Jodio chini objection tongmani. যদিও আমাদের objection ছিল, greater wordটা আপনি withdraw করেন, this is controversial, কিন্তু উনি মানেন নাই। যাই হোক, আমরা মেনেছি, কিন্তু যেখানে কমিটি নাই, কোথায় তিপ্রা মথা? পার্টি রেকগনাইজ হয়েছে, এখনো তো এক্সিকিউটিভ বডি নাই। Kisa o je agreement no written read out khai je khna ri mano public. Mano, mano. Oro swijak tongo Agreement of Unification. We, the undersigned signatories of the regional political parties, on being authorized and empowered for and on behalf of parties, namely the Indigenous Peoples Front of Tripura, Tipraha, in bracket, the Indigenous Progressive Regional Alliance, Tipra, and Tipraland State Party, TSP, do agree to unify into one in conceding the following points. Bobo points. Point pore si. Number one, the demand for the Tipraland state, as this is the only alternative for the existence of indigenous tribes in their own land. The Tipraland statehood demand shall be the TTADC areas including other indigenous inhabitations areas of the state. A committee shall be constituted to identify as to what are the other indigenous inhabited areas in addition to TTAADC areas that should be proposed to be incorporated into Greater Tripura Land statehood demand. Second, as it is unifying into a new political organization emerging out of three bodies, and each shall have a word, Tipraha, in the nomenclature of the said unifying parties. Therefore, the nomenclature of the party shall be Tipraha Indigenous Progressive Regional Alliance in place of the Indigenous Progressive Regional Alliance. All the rank and file of each unifying parties so mentioned above parties shall be given due honor into newly unified party, and modality committee shall be constituted for giving the newly unified party into a democratic shape for running the party smoothly. No alliance shall be forged with any one of the national political parties without a written assurance from such national parties on the fulfillment of our core demand for Tipraland statehood. When such national party or parties give assurance shall be or is already in power at the central government. We made this agreement today on 18th day of February 2021. Soi khlainai rok khe Chittaranjan Debbarma, President, Tipraland State Party, Budu Kumar Debbarma, IPFT, Tipraha, Bubagra Pradyut Kishore Manikya Debbarma, Chairman, the Indigenous Progressive Regional Alliance. Je o agreement mote kono kok da narwkjak kha da hwjora tei? Kono kok kwrwi. Oro, alochona. Oro agreement o clear and categorically no omo sajak. 3 bochoro ekta meeting kwrwi Tipra Motha Executive Committee. So, finally, aboni bagwi norok teisa party no revive khaina thangwi tongo. Chwng party no revive khaina.